Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu lagi sama gua Rio Rock. Gue akan ngasih tutorial cara membuat nomor start dia menggunakan aplikasi eVdraw. Soalnya gue udah lama nggak share video lagi, maaf ya. Kita pertama-tama buka aplikasinya. Buka, kita pilih fontnya yang kita yang ini, font Biden Ayap. Kita pilih ini 33 cm, kira-kira ukurannya 90. Ini teks nomor yang mau dituju aja, yang mau lo bikin aja. Gua mau bikin nomor 45. Jadinya kayak gini. Ini fontnya Biden Ayap. Ininya dilanjutin. Ini diganti warna, ganti pakai picture aja gitu, pakai background. Import ya, kiranya dia jadi gini, kita copy, tinggal jadi ini background ini aja. Ini diganti ke solid hitam di belakangnya. Ini kasih nama copy di belakang ini. Ini udah jadi di sini. Ini udah jadi begini. Jadi ya, tinggal sini. Kalau kita copy, bikin admin. Jadi
detik ini tinggal nih, itu kita teman lagi aja sesnya copy lagi, bikin lagi ya, sekila ya kita tinggal simpan. Ya, sekian dari gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya.